Tšau! Täna on meil teisipäev ja mõtlesin, et alustan selle nädala blogiga. Kõnnin siin jälle. Et mulle meeldib bloogis siis, kui ma kõnnin. Ja kõnnin siis ringtrenni andma. Okei, tegelikult ei. Enne ma teen enda trenni ära ja siis ma annan ringtrenni. Aga jaa, nädalavahetusel olid siis võistlused ja võistlusvlogi ilmselt olete juba näinud ja mega ägedad võistlused olid ja ma olen täiega rahul oma kohaga, oma esitusega, et ma tunnen, et ma tõesti andsin endast parima ja ma tõesti tundsin, et ma laval pingutasin ja töötasin. See, mis lava peal toimub, see ei ole üldsegi mitte kerge ja pingutama peab ja samal ajal peab see välja nägema loomulik, et naeratama ja ilus välja nägema. Aga ja laval tundsin ikka, et eks see jalg ikkagi tudises all ja kui nüüd võrrelda ennast siis esimese ja teise kohaga, siis võib-olla jäi puudu kuivusest. Seda mulle ütlesid ka teised, et võib-olla oli asi selles, aga kunagi ei tea. Aga ütleme nii, et see, kui protokolli vaadata, et siis tegelikult see 3. koht oli nagu selline suht kindel, et ei olnud väga midagi nappi seal. Ja lava peal olles ma korrutasin enda peas pidevalt, et Kerli tööta, näita nüüd, et ei anna alla, et see on nii väikene osa sellest kogu teekonnast, see laval olek, et siin sa pead tööd tegema ja ma tegin seda. Jah, ma olen rahul. Mina sain siis laval käia 6 korda, et 2 poolfinaali, 2 finaali, 2 autasustamist. Et Mastersites oli meid kokku 17 ja sain siis finaali ja sain 3. koha ning naiste pikkuskategoorias oli siis meid kokku 11 ja sain ka siis 3. koha. Et jah, et esimene ring oli Mastersites päeva esimeses pooles ja teine ring oli siis suht õhtul ja ära me saime võistluspaigast mingisugune kas 9:30 ja kuna oli pühapäev, et siis nagu väga valikut ei olnud, et kuhu siis sööma minna midagi head, et Martin tahtis mind ühte Ameerika kohta viia sööma, aga kahjuks sinna me ei saanud minna ja läksime hoopis siis ühte grillrestorani, et kus siis mina võtsin kalkuni filee soslõki ja võtsime ka siis selle hatsapuri, mis oli huvitava maitse komboga, et pirni, kitsejuustu, kreeka pähklitega. Mega hea oli. Nautisime. Ühe lohilo jäätise ka võtsin Prismast ja sõin selle ka veel magustoiduks ära. Ja esmaspäeva hommikul me käisime siis Tallinnas ühes Low. Ma ei tea, kuidas seda hääldatakse. Aga jah, ühes sellises restoranis, kus ma olen käinud või kohvikonda, et ma olen käinud seal mingi 4 korda söömas hommikusööki, et seal saab siis kella 1-ni hommikusöögisööke ja alati on nagu mega head toidud olnud ja seekord mina võtsin siis mingi röstsaia või hapusaia peal oli siis peekon, pirjejuust, viigimarjad, pistaatsiapähklid, balsamikokasta. Ülihea oli ja 2 peale võtsime siis ühe koogiga, karamellikastmega, et see oli ka päris hea. Et ma täiega soovitan seda kohta, et kui Tallinnasse saate, siis minge kindlasti külastage, et menüü on väga ahvatlev ja kõik toidud näevad nagu nii süöretavad välja ja maitsevad ka hästi. Ja sealt ma olen alati saanud inspiratsiooni ka enda retseptide loomiseks. Et kindlasti varsti midagi põnevat. Ma plaanin teha oma retseptikogumikku, et täiendusi. Eile siis jõudsin ka Tartusse ja kuigi mul oli mega suur väsimus
ja kõik lihased olid nii valusad, sest see lava peal see pingutus on ikka nagu suht maksimaalne. Siis ma ikkagi läksin õhtul veel ka padelit mängima, et nii tore oli jälle üle pika aja mängida ja naistega jutustada natukene, et siuke 1,5 tundi mängu ja täiega põnev oli. Ja siis õhtul hilja oli veel programmi grupikõnega, mis oli ka hästi tore, oli erinevaid mõtteid jagada ja kuulata ka programmis osalejate mõtteid. Et see programm on nagu päris hästi käima läinud ja mul on täiega hea meel, et selline aktiivsus on seal programmi sees ja naised toetavad ja utsitavad üksteist tagant, et davai, lähme kõndima ja toitude pildistamine ja kilomeetrite kogumine. Et see on nagu täiega äge. Aga ega midagi, tegelikult eile ma kusjuures mõtlesin, et kuna see nädalavahetus on ka Leedus võistlused, siis ma eile olin veel jumala kindel, et ma lähen sinna, et ma juba hakkasin uurima, kus sööbida, millega ma saan, kes mulle meigi teeb ja nii edasi. Aga täna hommikul ma hakkasin üle mõtlema, et see on ikkagi üsna kulukas väljasõit jällegi, et Leedu kohta ikkagi osalustasu ka nagu mega kallis. Ja see oleks nagu tund kuidagi liiga järsku ja ma tean, et mul võib veel homme siuke väsimus olla sees, et kuidagi nagu see võistlustest taastumine ei ole üldse mitte nii kiire, et see väsimus püsib päris pikalt sees. Ja ma mõtlesin, et tahaks eestikateks veel kuivamaks saada ja sinna head vormi luua, et parandada vormi ja esitlust ja kõike, et siis ma ikkagi otsustasin, et ma ei lähe Leetu ja keskendun siis eestikatele nüüd, mis on siis järgmised ja need on siis 16. november Rakveres, et tulge kindlasti vaatama, et saab väga põnev olema ja siis jääbki viimane võistlus, mis on Tokyos. Aga ma jõudsin nüüd spordihalli juurde ja lähen teen siis enda trenni ära. Pluss mul on see nädal veel ka 200 minutit kardiot, et ilmselt osaliselt teen täna kardiot ka veel. Ja vaatame, kuidas siis nädal kulgeb. Aga lähme teeme trenni. Reede. Aga ma ei mäletagi, millal ma viimati siin jutustasin ja mida ma viimati jagasin. See oli vist teisipäeval võib-olla, kui ma jagasin oma trenni. Aga igal juhul midagi väga erilist vahepeal pole olnud. Olen püüdnud siin taastuda, et väsimus on täiega peal ja emotsionaalne olen ja eile lihtsalt juba treenis tahtsin nutma kursata. Et raske oli. Ai, muide on kõik ok. Lihtsalt ma ei tea, kui ma oleks nagu läinud see nädalavahetus ka võistlema, siis see oleks, ma arvan, olnud liiga palju, sest ma olen terve päev või terve nädal tundnud kuidagi halvasti ennast, et selline bloated tunnen, et ma ei teagi millest, et võib-olla mingid
hormoonid kõiguvad, et tsükliaeg ka selline, kus võib see igati loogiline olla. Ja pidimegi tegelikult täna hommikul tegema Martiniga gymmis fotosessiooni. Aga oligi, kuna ma ei tundnud ennast hästi, siis me lükkasime selle edasi ja teeme võib-olla hoopiski Tallinnas uues Ruka gymmis, et vaatame. Aga me tegime hommikul mul kodus fotosessiooni, et mina kokkasin ja Martin pildistas ja Martin sai pärast need toidud ära süüa. Aga kodulehekülje jaoks mõned uued pildid ning ühe giveaway jaoks, et varsti tuleb üks auhinnamäng. Okei, tegelikult võib-olla selleks ajaks, kui see video üles läheb, on see juba käimas, see auhinnamäng. Et ja, igal juhul kui nii, siis arvatavasti suure tõenäosusega see veel kestab, et mine vaata piilu minu Instagrami kontole. Ja mõned reklaampildid veel, et mingi aeg tahaks näidata teile, et mis toidulisandeid ma tarvitan, et see on tekitanud nagu omajagu küsimusi. Aga ma täna lähen maale. Lihtsalt ma tunnen, et ma tahan siit Tartust ära minna, tahan minna laadima, võib-olla metsa jalutama ja saan seal ka trennid ära teha, kardio ära teha, võib-olla kokata midagi mõnusat, midagi sügist, midagi kõrvitsatega. Igal juhul ja ma tunnen, et mul on vaja laadida. Et ja siit ära minna. Ja lähengi koju, pakin asjad ja ruttu rongi peale. Ja võib-olla võtan maal, näitan ka, mida ma teen. Nonii, kell on 7:30. Ma ei teagi, mis kell ma siia tulin, aga ma olen siin mingi üle 2 tunni juba olnud. Ma tegin ette 30 minutit kardiot, siis ma tegin jõutrenni ära ja peale 30 minutit kardiot. Homme on ka veel kardio ja siis on nädala asjad tehtud. Et ma ei tea, ma olen lihtsalt nagu nii siuke paks tunne vale öelda, aga ma ei tunne ennast
liinina, nii liinina kui võiks. Aga ma loodan, et see läheb üle. Et tegelikult nagu õlg joonistub. Veresooned tulevad aeg-ajalt ikka välja. Ja eks ma esmaspäeval kodus kaalun ja vaatan, mis see kaal teeb. Aga kuidagi jah, et bloated olen. Aga ma lähen nüüd koju, sest ma olen mega väsinud. Ja tšau. No nii, tänane hommikusöök on mul Jimmis. Mul on siin kiirkaera helbed ostetud, et mul oleks kogu aeg olemas. Kaal on olemas siin. Siis ma tegin endale mikrolaine ahjuspudru. Siin peal on 2 muna, kurki, kodujuustu, Rimist võtsin kohvi, vaatan natukene Karini vlogi. Ja siis teen arvutist asju ja olen siin Jimmis täna ilmselt kuni kella 7:30. Toimetamisi on, aga naudin edasi oma hommikusööki. No hei, täna on meil teisipäev ja ma mõtlesin, et korraks tulen siia, et räägin, kuhu ma minemas olen. Et ma lähen taas kord meditsiinakliinikusse, et kes veel ei tea, siis meditsiinakliinik toetab mind sellel võistlusperioodil, et minu nahk oleks särav, puhas ja nii edasi. Et dieedi ajal, et see nahk saab üsna palju kannatada. Et me tegime siis tegelikult fotonoorenduse näole ja kaelale, aga siia jäi nüüd selline rant ja mõtlesime, et teeme siis ka dekolteele fotonoorenduse ja lisaks siis näole koorimise ja ma paningi ennast riidesse ja lähen kähku meditsiina ilusalongi ja vaatame siis, mis me seal täna teeme. Et jah, ja muud midagi, eks ma siin vahetult annan teada, kuidas mul läheb. Ja mis ma teen, et jah, aga näeme. Neljas korrus. Uksed avanevad. Jei, tänane Jimmi-päev on läbi saanud. Tegin oma kardio ka ära, trenn sai tehtud ja Karoliina tuli ja tõi mulle veidi nänni, et ma kohe näitan, mis ta tõi. Et siin on see helesinine Red Bull, Sugar Free ja Dr. Pepper Zero Sugar, et seda tegelikult on Eestis Rimis ka müüa ja mulle täiega meeldib. Et aitäh, et Sugar Free need joogid kuluvad ikka dieedi ajal ära, paraku. Aga ja muidu nagu näha, siis mu nägu on selline natukene veel ärritunud ja pisut kisub ja on kuiv ja siit siis fotonoorenduse tagajärjel tuli siis see pigment rohkem välja ja nüüd see tahab natukene aega siis taastumist saada. Aga tänane plaan on minna nüüd koju, mul sai üks treeningkava ka valmis ja rohkem tööasju ilmselt täna ei tee. Lähen koju, teen Martinile paar jäätist, jõulumaitseid degusteerib, siis õhtul lähme kinno ja ma teen endale kinno ise kaasa siis popcorni ja pannkooki, et arvutasin oma makrodesse välja. Et jah, aga ja, kodus lähen teen ühe heine ka, sest kõht on tegelikult jälle tühi. Kogu aeg on tühi. Et jah, mõnus. 2, 3, 4, 5 ja pum. Ei ole. Palun rohelist. 2 kaarti. Otsa poiss.
lisa. Võitsid. Tahad piparkooki või? Jaa. Kandemoni maitsega. Piparkoogi. Ma panin jäätise sisse neid. No nii, trenn sai tehtud, aga vahepeal käis mul väike päkapikk ja tõi mulle siis Fitlapi pilaffi kanalihaga. Ma olen kusjuures nagu korduvalt mõelnud, et võiks kodus pilaffi teha, aga nüüd ma saan siis seda proovida, sest et makrod neil on väga head, et 100 grammi kohta 121 kilokalorit. Rasvad 4,1, süskar 16, kiudained 1,3, valgut 4,3. Ja ühes portsjonis on siis 7, midagi valku ja 218 kilokalorit, 180 grammi. Et mingid valguallikad näiteks veel juurde lisada. Et ma arvan, et saab täitsa hea eine. Ma ei tea, ma mingi päev proovin ära ja ma jagan, kuidas siis oli, kuidas maitses. Käisin vahepeal pakkide järel ja ma näitan teile ka, et Northern Beauty saatis mulle sellise koorimiskinde ning mis on ideaalne ajastus, sellepärast et ma just eile käisin infrapunamatis ja sain natukene seda grimmi maha, aga nahal on veel grimmi jäägid ja ma homme prooviksin siis selle kindega ennast siis koorida. Et see peaks siis eemaldama sellise vana selle võltspäevituse, fake päevituse, et vaatame, kui hästi see siis toimib. Ja siin on siis ka need infrapunamati sisukiled, et neid mul kulub, sest praegu ma olen infrapunamatis omajagu kordi käinud, et see on täiega mõnus, sest et õhtuti on külm. Järgmine pakk on mul siis Dr. Ohiralt ja kuna mul on praegu seedimine veidi kahtlane või nagu pole just kõige parem ja kõht on tundlik, siis Dr. Ohira probiootikumid on alati mind aidanud ja need on alati minu must have, kui mul tekib mõte, et peaks probiootikumi kuuri läbi tegema, siis ma alati võtan just Dr. Ohira omasid. Ja lisaks siis teeksin läbi ka kollageenikuuri. See on täiega maitsev geen, ma olen seda ka varasemalt teinud, et peaks ka toetama minu siis dieeti. Ja siin on siis ka mask, prooviks selle ka ära, et näohooldusel on ka praegu suur rõhk. Et ja aitäh Dr. Ohira. Ning Dr. Ohira toetab ka minu programmi, et väga tänulik. Ja siin on mul veel üks pakk. Shroomwell küsis, kas ma oleksin huvitatud nende toodete proovimisest ja ma mõtlesin, miks mitte, tundus põnev. Et vaatame, mis siin siis on. Seintes peitub lahendus. Väike armas kirjakene, kus soovivad mulle edu ka Bikini Fitnessi laval. Nii armas. Ning siin on siis sellised ekstraktid. Kas need on? Need on
2 erinevat, ma pean natukene uurima täpsemalt, mis need on. Ning sellised immuunsusshotid Chaga. Kas need on ka erinevad? Need on kõik vist samad. Et vaatame. Natukene pean uurima nende lehelt täpsemalt. Õun, ürdid ja ingver. Kõlab hästi. Ja selline segadus. Ja naised hakkasid siin siis pitsasid tegema. Taigna rullimine käib. Teeme 3 erinevat pitsat. Kõigepealt pitsa ja siis hiljem teeme jäätist. Ei mahu sinna, on ju? See nii tuleb välja mingi teema, mingi ammu ostetud. Kõige pisem. Nii tubli. Ja siit tuleb vist mingi ekstra rohke heidisega kattega pitsa. Kõige näljastamata. Pitsa vabrik. Jäätiste degusteerimine ja hindamine. Palju neid jäätiseid oli? 10 erinevat jäätist. Oota, ma kuulen nüüd, mis siin sees on? Nii, hindasime siis jäätised ära ja siin on keskmised hindad. Nii, vaatame, mis siit siis võitis. Mis te arvate, mis võitis? Õunakoogi. Yes. Õunakoogi võitis sai 9,3. Siis Cookies and Cream on 8,2. Karamellipohla. Ja siis on Vaarika Laimi, mis sai 8,9. Ja 3. koht on Karamellipohla 8,7.